Yibe tingchua i lungtapenme ne nemai ’ncheukeu zie 18 kam mai gu Marasam News kedeirei ’nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Chinese kedei gu rezie deipeu President Xi Jinping ne lu 14 BRICS Nation Summit, Brazil, Russia, India, China nai South Africa aime kedei gu baudi peime ramme du kuan kandui lu ze hedeudam sambe virtual summit pemi patbe bung gene kekatche ngau ze ’mpau kansam ze hedeudambe Beijing gene wangrabe ’ncheukeu zie 23 ba video link gene hedeudam sam gai gu lei ze Chinese Foreign Ministry ne zinai ’ncheukeu zie 17 rimai ge haimra tage sandu pat kai de lei. BRICS Summit ge kedeirei deidi gu baudi peime ramme kezau gai ramme ze India kedei gu baudi pei Prime Minister Narendra Modi, Russia kedei gu rezie deipeu President Vladimir Putin, Brazilian kedei gu rezie deipeu President Jair Bolsonaro nai South Africa gu President rezie deipeu Cyril Ramaphosa ne aipau BRICS Summit ge kezau gai ze Chinese kedei gu rezie deipeu President Xi Jinping ne aipau summit ge tâ zu gai ze bam peitew gai gu lei ze sa lei. Chinese Foreign Ministry gu spokesperson Chinese kedei ge heram kêdabe tedeu ge haî keleitew ze samsabe peu Hua Chunying ne marasam pau gai ze aipau BRICS Summit ze virtual format pemi patbe bung gene kekatche ngau ze hedeudam sam gai gu lei zai henai kum BRICS Summit gu sampui ze Foster High Quality BRICS Partnership, Usher in a New Era for Global Development kang gene BRICS Summit ze bam gu lei ze rangchi chiak kai de lei. Union Defence Ministry ne danai ’ncheukeu zie 14 dam mai ge scheme kachibe pe zi ne Agnipath scheme kacheube lepat kai lube chang India deidibe bam misonggabe bam ramme Delhi, Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal nai Telangana ge helui bome ram ne sorkari ne samriakeu gaibe lu gai lak zai pheu gai lak ze zinai ’ncheukeu zie 17 rimai ge protest tew ze demonstration penui lung makbe nai aipau Agnipath scheme lu gai lakbe tewlia gai de lei. Chige Telangana Secunderabad ge sorkari du protest tew ze demonstration tew tat gene police nai kanggi ze mina hangkat chai di lei zai mina misongga ma kahezam lei ze sa lei. Zai Bihar Sasaram ge police sipaime mina hangkat tu helui bom ram ne aipau Agnipath scheme lu gai lak ze sorkari du tu ze chap ze bambe protester ne gimi kap kai bei ze kahezam la lei ze sa lei. Zai marasam pau gaime ne sa ze Bihar kedei pebâm kecham kecham bam ge BJP gu office ramme tew ’nsia kam ni lei ze sa lei zai protester ramme ne Bihar Deputy Chief Minister Renu Devi bambe ki Bhatia Residence tew ’nsia wang lei ze sa lei. Army aspirant India sipai tew ra kaning ze bam bau ne aipau Agnipath scheme lu gai lak ze Bihar Lakhisarai nai Samastipur railway station ge rail gari tiebe pedum kai riâ mi ne rutu ne lei ze sa lei. Zai Haryana kedei Ballabhgarh longria Faridabad district ge Agnipath scheme ziegene mina misonggame ne sorkari du tu ze chap ze protest tew ze Palwan ge bam dege siabe pe makbe ge ’nting kantobe tew ze Haryana sorkari ne mobile internet nai SMS service kuntang kai medai hang tew'nsau gai de lei ze sa lei. Ai sam hepat kaibe ze Haryana Home Department ne zinai ’ncheukeu zie 17 rimai tingchu kunta 11 ge Haryana kedei Ballabhgarh longria Faridabad district ge mobile internet service, all SMS including bank nai mobile recharge tu tew'nsau gai de lei. Pelam âne hingde titâtewbe tailetbe chang mak ra zai maruang sam ramme ’ndeu ziene kedabe bam ramme pung ra tat mak ra lei ze sorkari ki gu rezie teime ne sam hepat kai de lei. Union Defence Minister Shri Rajnath Singh ne zinai ’ncheukeu zie 17 rimai ge rangchi chiak kai ze India sorkari ne Agnipath scheme, India kedei ge sipai tew ra pebau ruge mina kachibe du lugutbe petak kechambe ne lugut ra tew gai zai pheu gaibe ze India kedei gu helui bome hangge kechâk kephut gum ze sipai tew ze helui bome ne peram pezetme gu kanggu gai neime hangge pehî peting let kai gu lei ze sa lei. Zai aipau Agnipath scheme kangge chaugume sipai tewgutme leine du Agniveer kecheu ku gu lei zai Agniveer sipai tewme leine India kedei peram pezetme gu kanggu ra tingkum medai kanggu ze tew gai gu lei ze Defence Minister Shri Rajnath Singh ne sa lei. Defence Minister Shri Rajnath Singh ne sa ze India sipai tew ra recruitment process helui bome hangge gut hungsang ze bambe ziegene helui bome misonggame India kedei sipai tew ne kesang ze bam leu se du tew ra ngau tau lak ze bam de lei, aize kapelingbe sam lei ze sa lei. Aigumbe ramme ning gai zai lunghang dai rabe helui bome hangge ning gai lu ze India kedei gu baudi pei Prime Minister Narendra Modi ne aipau Agnipath scheme sipai tew ra pebau ruge mina kachibe du lugut ra pheu gai de lei ze Defence Minister Shri Rajnath Singh ne sa lei. Zai India sorkari ne aipau Agnipath scheme kangge mina kachibe pebau ruge lugut rabe helui bome tingkum 21 hang kai gaibe ze chuna â tingkum 23 hang kesin hang gai rai de lei ze Rajnath Singh ne sa lei. Assam kedei ge tingrui sum mak ze tingrui keube ziegene pebâm misongga pebâm ramme hedui nai nai nsia kam ni de lei zai tingnai mipui nsangne hedui naibe peset hu hang ze ngeuki dibe ramme hedui loniam hang ze Assam kedei pebâm misongga pebâm ramme ge tingrui keube ziegene di lu rit lube hemei mei keu ze phuiki ramme tew nsia kam ni ze bam de lei. Sorkari ki gu mâtatewme official ne sa ze Assam kedei pebâm misongga pebâm ge hedui nai benai mei mei keube gene heziemmena lak kereu ze katme du deitau lei zai aime district kamengeu hedui nai benai mei mei keube ge deitau ze kahereube pat lei zai aime district kamengeu ruage Bajali district ne hedui nai benai mei mei keube deitau mi lang lei ze sa lei. Zai Brahmaputra ngeuki nai Goraga ngeuki loniam hang ze ngeuki kung taige lungme ramme hangge danger level ge la lei ze sorkari ki gu mâtatewme ne sa lei. Assam sorkari gu data sai sui ze kelo changkat hai mengeu ze kereu hedui nai benai ngeuki hedui loniambe ne nai nsia kam ne lei zai hedui naibe ziegene hening zai leilingbe kedei misongga sum kam ne lei ze sa lei. Zai chuna riâ changbe revenue cycle kelo riaksena ze kena hedui nai ne nam la ri lei ze Assam sorkari gu data ne sa lei zai Assam sorkari ki gu rezie teime dui ne haimena tage peichi gai ze kanang sangbe medical emergency ga di zai miki miki lungge bam ra hang rang gai de lei. Zai marasam paume ne sa ze Guwahati city pebâm misongga pebâm ge tingnai mipui kechum riâ mpui himdi ramme ge hedui nula gene loniam patbe hedui nsung ze la ri lei ze kacheu lei. Zai railway official ne sa ze rail gari tiebe seruk cancel tew ni lei pelame ne Lower Assam, Nalbari nai Gorakhpur Rangia subdivision ge hedui ne nai ni lei ze sa lei. Bollywood actor Arjun Kapoor nai director Rohit Shetty ne Chief Minister Relief Fund hangge kechak rangkâng lak mengeu hedui nai benai mei mei keube ne tew nsia nibe bam hang ngau gaibe tew ze pei gai lei ze Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne pe gu Twitter ge Bollywood actor Arjun Kapoor nai director Rohit Shetty du taukeube sam rau gai de lei. NSCN-IM ne danai ncheukeu zie kereu seruk ba mai ge haimena tage rangchi chiak kai ze chunage Pan Naga Hoho, anui Naga hezat pebâm kecham kecham ge lung ze bambe teiherua gai ze pebau kat chang ra teleu ra kaningbe kelo riap ze mâtatew gai se lau aipau Pan Naga Hoho pebau kat chang ra teleu ra kaningbe chuna nruipui pebum kakpe ra dunglum ze bambe hi la ri lei ze NSCN-IM ne sa lei. National Socialist Council of Nagalim, NSCN-IM, Isak Muivah Kengna ne India gu sorkari Government of India nai tingkum kaisi Naga kedei lungzeu ne tebe kedei kat chang lu ra kenchi ze kie ze bamme bau ne sa ze Pan Naga Hoho, anui Naga hezat kecham kechamme ramme nai pebâm kecham kecham ge lung ze bamme du pebau kat chang ra teleu ra kanang sang lei kane aipau pebau kat chang ra teleube lokat ne kelo riap ze teleu dau lak lei ze sa lei. Aize NSCN-IM ne haimena tage penui sam rangchi chiak kai ze zai peichi gai ze anui Naga hezatme ramme ne Pan Naga Hoho gu bam pei rezie taigum gu mei zai Pan Naga Hoho Naga political issue dedeu ge kezau gai gu meibe samsa keleu lia bambe ge haimena tage NSCN-IM ne rangchi chiak kai ze Pan Naga Hoho ze political issue dedeu ge kezau gai ra pheuzat mak ku lei ze rangchi chiak kai de lei. Sam peichi gaibe Zeme Music Association Nagaland ne haimena du lungsang singbe ne kiam ze wang rabe ncheukeu zie ngkai kat dam mai ge Zeme Music Association Nagaland lepat kaibe tariam nai World Music Day kedeirei deidime ne heleu ku nai nra ku ibe du ning keru gabe tingmik ge Zeme Music Association Nagaland ne anui Zeme Nagaland ge bamme leine du kiam gai ze mi ta kanchukbe sau gai lu ze mi haimena ne aipau tariam ge wang gai ze kezau gai ra kiam gai de lei. Pebâm ze Jalukie Town Square zai aipau tariam ze tinggi kunta seruk gene tatkeu gu lei ze Andrew Dishuang, Organizing Secretary, Zeme Music Association Nagaland ne sa lei. Zai aipau tariam kangge anui Zeme leutewchibe band kecham kechambe penui band zi tew ze Corner Light Singers, Eco Periods, Panic Station, The Reels ne leu perimba ibe ramme teluia gai gu lei zai musical piece ze Kiriachi Ile Rangkau nai Haisiwang Dishuang ne teluia gai gu lei ze sa lei. Zai soloist anui Zeme leutewchibe ge penui zi tat kesang ze bamme ramme ne penui sui ibe tew ze leu ruak ibe teluia gai gu lei ze sa lei zai penui zi rang gai ra de lei. Nggiachi le, Ipungwangbe, Itingbamle Hewang, Kichudaule, Reguilule, Hungchile Neume, Kiwabale, Hechituile, Puram Ile, Machingaule, Suipeule Meru, Helibuile Neume, Inteule, Chipeule Neume, Chimile nai Ikudale Neume. Zai Namkiutei, Ikamgong, Bamsile, Puriadi, Pungringbe, Kipeule, Esther Dishuang, Kuheube Pame, Ichubui Ilamchame, Paulei, Samzai Ile Ringdi, Suidaule Neume, Hingdagongbe, Agobe, Bamile Pame, Samsam Neume, Nangkamlak Pame nai Kinung Ile Nring ne penui ruak ibe ne heleu tewlia gai gu lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai ni me lei ndu tua de lei.